Se llenan de polvo, ya, joder. Le entra mucho polvo, le entra carga, murieron. O se les parte la pantalla. Tengo como 4 teléfonos. Ahí están tirados. Le digo el tiro, a las 9 no le va a tocar porque es horario de misa. Y el de las 8 es cama. Porque eso lo quería. Yo compré pasaje a las 9 en SEM. Así que por eso la cagó. En 2 semanas más va a haber que moverse el jueves a Fotiro entonces. no, ¿Tenís perso, weón?